¿Dónde está mi chiquito? ¿A dónde está mi juponcillo? Ale. Ale. Qué grande que estás, cholo. Qué gordillo que está mi jupilla. Ah, mis jupitas. Hola. Ah, no le pregunté, ¿usted quería café? Dice, claro. Ya lo puse. Sí, sí, sí. Venía, me acaban de desangrar. Venga, mi amor, ya voy. Ahí está tranquilo, no lo alborote. No me mueva la cuna que se me despierta el niño. Bueno, hoy estamos 25, Sí. 25 de octubre de 1900. Oiga, el 8, 1900, el 8. Del año 2019. El señorito vengo después de la cita de la sangre que me sacaron, después de que salí de las 4 de la mañana de Puriscal, con unos huevos de gallo, tomates de monte, opa, opa. Y vengo a desayunar aquí y ver al cuponcillo. Pero está más serio. Ah, tata, sí, tata. Tata. Es decir, Tito. Dice. Diga Tito. Digo Felpa. Tito. Tata. Entonces este chamaquillo está serio. Como si hubiera pasado toda la noche tosiendo. Le acaban de dar jugo de naranja caliente. Unas pócimas raras de la abuela, a ver si acaso. Pero qué va. Y está serio con el Tito. O sea, con el abuelito paterno. No, materno es. El abuelito materno. Ale. Hola. En síntesis, aunque se resienta el tata, es puro Acevedo. ¿Verdad? Cholo. ¡Opa! ¡Opa, gupón! Ay. Oh. Uf. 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 Oh. Ay, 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 se me ahoga. Qué dientillos más lindos. Ay, se me ahoga. Cholo. Puro paquete, pura manipulación este chiquito. Puro timo. Bueno, papi, chao.